Wärend zwee Deeg hu mir de Gil Linster am Oval zu Wenneré begleet, an dat am LMVR Championnat, wou hie momentan no 4 Courssen op der fënnefter Plaz am Generalklassement läit. Sou Gilles, haut si mer den zweeten Dag hei. Wéi war dat gëschter? Net esou gutt. Ah, ech mengen. Nee, et war net, et war net, ech war net zefridde, soe mer esou. Et war ok, mir si matgefuer, mir waren net déi séierst, mir haten e bësse Problemer mam Auto. Jo, fir de Rescht war wéi gesot ok. Et war elo net dat allerbeschte Resultat, et war net déi allerbeschte Course, mee alt erëm ass et duergaang fir Punkten ze sammelen. Am Championnat si mer elo déi Drëtt, dofir däerfe mer haut alt erëm e bësse méi wäit hanne fortfueren. An den Auto ass gefléckt, d'Bougië si gewiesselt ginn, d'Filteren enker bësse propper han. Ech hat esou e schleichender Plattfuuss, dat heescht mäi Pneu hanne riets, deen huet ugefaangen e bësse Loft ze verléieren während dem Fueren. An dat ass elo alles behuewen an hoffen ech, dass ech haut kann attackéieren an e gutt Resultat mat heem huelen. D'lescht Woch ware mir zwee nach an Amerika. Déi domm blöd Fro, wat den Ënnerscheed ass vun Amerika wéi hei? Hei ass emol hei ass emol e gutt Stéck méi kal, dat hëlleft mer scho mol ganz vill. Déi aner Säit waren et awer 34 Grad owes nach, dat war e bëssen e bësse waarm fir fir meng Erfarungen am Rennsport. A fir de Rescht, jo, hei ass d'Sonn e bëssen eraus, dat ännert och e bëssen. Déi aner Säit war et donkel. Wou ech hei natierlech e Virdeel hunn, ass d'Géigner, déi loosse mer hei awer e bësse méi Plaz wéi an Amerika. An Amerika, dat war schonn, also all déi psychologesch Spillecher, déi een esou léiert an der Karriär, fir e bëssen den aneren ze weisen, hei looss mer e bësse Plaz oder ech maachen dech e bëssen nervös, dat ass an Amerika guer net de Fall. Do gëtt een direkt gebremst. Also ech hat een, zwee mol probéiert, fir do engem ze weisen, hei looss mer e bësse Plaz, ass direkt eng an d'Genéck ginn, dann hat ech direkt erëm Sträifen am Auto. An jo, ech hunn séier akzeptéiert, datt ech bei hinnen um Terrain sinn a mech e bësse muss upassen déi éischt Course. fir dat Ganzt ze iwwerliewen. Ech mengen et war zimlech alles nei, esou eng laang Course an dann och nuets, dat ass nach aneschters mengs wéi am Dag fueren. Richteg, dass déi 125 Ronnen, déi war schonn, war eng ganz nei Erfahrung fir mech. Also ech soe sou no 60, 70 Ronnen hunn ech awer scho gemierkt, ok elo, ab elo muss de, elo schaffen d'Grenzen. Fir de Rescht war d'Donkelheet e bëssen, d'Mauer, de Schiet dee reflektéiert huet, wat e bëssen eppes Neies war. Ech war elo mol frou no e puer Ronnen oder no e puer Courssen, konnte bei déi Mauer bäizefueren, ouni datt ech drop gekuckt hunn, ouni datt ech se wierklech gespuert hunn oder datt se e bëssen, e bëssen Angscht gemaach huet. Elo an Amerika mat deem Schiet hunn ech alt erëm konnte bei Null ufänken, well ech alt gespuert hunn, oh du kriss dee Schiet do a vum Schiet bis bei d'Mauer war awer alt nach e gudde Meter. Mee fir all de Rescht war et eng top Course, just eben 125 Ronnen, zimlech laang. Den Auto war och preparéiert ginn. Bon, am Fong och keen neit Team, mee awer dat ronderëm sech gebaut ginn ass, opgebaut ginn ass a gëtt. Wéi war dat? Jo, dat war, dat war scho richteg gutt. Also mäin Auto war top preparéiert, war och fir si nei. Den Aaron, den Teamchef, deen huet haaptsächlech un deene Monstercuppen geschafft oder soss waren et Sprint Cup, dat heescht déi éischt Divisioun an der Nascar. Och fir hien nei, fir säi Mann, deen d'ganz Pneue mécht, war et nei, well mer aner Pneue gefuer sinn. Et war fir fir jiddwereen nei, mee top Auto do zesummegesat. Mir waren net fir näischt virdrun eng Kéier trainéieren, fir den Auto e bësse konkurrenzfäeg ze maachen an dat ass eis komplett gelongen. Ok, ech mengen dann huele mer deen Dag haut nach an dann kucke mer dono wéi dee verlaf ass, ne? Haut huele mer de Maximum eraus. Déi am fräien Training hat ech elo d'Chance direkt déi schnellsten Zäit ze fueren. Ech hoffen, datt ech dat ka bäibehalen an esou séier wéi méiglech vun hanne kucke Plaze gutt ze maachen, fir am Championnat nach vläicht déi eng oder déi aner Plaz kënne gutt ze maachen. Soll mer explizéieren, datt et hei keng Qualifyingsronne gëtt? Dat heescht, hei stees de net op der Linn no de beschten Zäiten, sondern nom Klassement vum Championnat. Jo, hei ass, voilà, eben wéi s de soos, d'Klassement ass esou wéi mer gëschter u sech gefuer sinn, fuere mer haut en anere Wee. Dat heescht, si elo Drëtten am Championnat, dat heescht, fuere mer als Drëttleschten u sech fort, ausser de Meeschter, dee fiert ëmmer ganz hannendru fort. Lo muss ech kucken, wat geet. D'Streck ass fir jiddwereen d'selwecht. Kucken, kucken wat ech ka maachen. Just wann do awer zum Beispill een vir ass, deen nëmmen op den Dagessig fiert, deen huet da méi Chancen wéi een, deen vun hanne Richteg, et sinn ëmmer Fuerer, déi komme just fir den Dagessig ze fueren. Déi fueren dann e puer Courssen net, dann hu se keng Punkten, automatesch sinn se dann am Championnat zimlech hannen a stinn dann eben op eise Coursse ganz vir. Dat ass eben fir e bëssen gutt do ze stoen, mee fir d'ganz Saison bréngt dat bréngt dat kengem eppes. Ok, da gesi mer eis dann. Virun der Course déi lescht Astellung tëschent Pilot a Spotter, de Spotter eng grouss Hëllef, dat zweet Puer Aen fir de Pilot wärend der Course. De Gilles huet seng Positioun um Grid ageholl a mir gesinn elo wärend der Opwäermronn, datt den Auto nëmmen eng Zweegang-Boîte huet. E puer Biller aus der Vue vum Gilles mat enger gudder Reaktioun. No der Course säi Wee an d'technesch Kontroll, wou den Auto ënnert anerem op d'Gewiicht an d'Héicht kontrolléiert gouf. Hei gesi mer deen obligatoresche Briefing mat sengen Ingenieuren. Gilles, kënne mer e klengen Interview man? Ma sécher. Sou, dat war elo déi lescht Course vun engem laange Weekend. Vun engem richteg laange Weekend, jo. Ja. Bilanz? Lescht Course war net méi sou gutt, ne? Nee, lescht Course hat e bësse Problemer mam Auto elo. Ech hat elo richteg ze kämpfen. Heessen, mir hu missen den Auto e bësse méi héich maachen, vir Pneu geännert an héchstwahrscheinlech dee Pneu, dee war net, dee war net ofgestëmmt op déi aner 3 an ah, dat do war elo richteg, richteg, richteg schwéier. Mee fir de Rescht ass et gutt gaangen, vill geléiert mat hire Reegelen hei. Si dréinen se e bësse wéi se se grad brauchen an déi léiere mer grad. Virdrun déi zweet Course ware mer Fënneften, do krut ech eng Strof well ech anscheinend ee beréiert hat, wat awer net esou war. Krut ech meng véiert Plaz zeréck, mee et war e bëssen, haut war e bëssen haart, et war vill widdertenee gerenns a Gedrécks a Gedréins a Gekéiers an. Et war e bëssen, naja, e bëssen en haarde Weekend. Gëschter si mer, hu mer den Dag opgehalen op der drëtter Plaz General. Ech kënnt mer virstellen, datt mer haut, well mer alt nees virun denge Géigner, datt mer do nach e puer Punkten opgeholl hunn, géif ech awer soen, ne? Ech hoffen. Elo déi lescht Course war ech 3 Plazen hannert menge Géigner, also 3, 4 Plazen hannert deene wou am Moment vir sinn am Championnat. Déi éischt an déi zweet Course war ech alt ganz e puer Plaze virun hinnen. Ech hoffen, datt ech e puer Plazen elo konnt maache fir d'Gesamtwäertung an dann am Championnat mech gutt ze positionéieren, well Ma am Ufank vun der Saison net onbedéngt wollte fir d'Championnat fueren, mee elo sti mer net schlecht. Mir hunn Speed vun den vun den Top Leit an elo kënne mer fir d'Championnat fueren an natierlech elo mol de Maximum eraus. Fir eis ass et natierlech elo net esou flott, well mer an all Klass nëmme Véierte, Fënnefte sinn, mee et geet eis elo ëm d'Championnat an net just fir eng Course ze gewannen an dann e Bouquet Blummen ze kréien, eng kleng Coupe. An dann do ze stoen, wéi wa mer grouss Champion wären. Mir fueren wierklech elo fir d'Championnat an huelen de Maximum eraus. Ech mengen, mir kommen erëm heihinner, dat ass de 15. an de 16. Ech mengen, dat sinn och erëm zwee Deeg, wou mer Course hunn, ne? Jo, dat ass déi nächst Kéier. Ech mengen, wéi de Weekend elo ofleeft an esou, hunn ech elo matgemaach, wéi et ass, 6 Courssen an engem Weekend ze fueren. Hunn ech och. Ech denken, ech stinn nach, ech sinn e bësse kloer am Kapp, also wäert ech dat och déi nächst Kéier packen. Ok, dann. Gesi mir eis déi nächst Kéier hei, ne? Do dozwëschen ass jo näischt direkt elo geplangt, Amerika oder sou eppes? E puer Deeg Vakanz, ech mengen déi hunn ech mer gegënnt. Elo no Amerika hunn ech eng kleng Vakanz geplangt an dann kommen ech topfit hei nach zeréck. Ok, super. Ciao ciao.